Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Ramuan Channel. Jadi di video ini saya akan memberikan satu tips cara membuat ramuan alami untuk mengobati berbagai jenis macam penyakit batuk seperti batuk berdahak dan batuk kering. Bahan yang pertama sekitar 15 lembar daun kacang koro atau kacang panjang yang telah dicuci bersih, kemudian 2 buah jahe dan ditambah dengan madu. Namun sebelum lanjut ke videonya, teman-teman jangan lupa dukung selalu channel saya ini agar channel saya ini cepat berkembang dengan klik tombol subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya agar teman-teman mendapatkan video-video terbaru dari saya. Baiklah teman-teman, adapun cara pembuatannya yaitu masukkan daun kacang koronya yang telah dibelah 2 ke dalam blender. Kemudian masukkan 2 buah jahe dan ditambah sedikit dengan air. Setelah itu kita tutup dan langsung saja kita blender sampai daunnya benar-benar hancur. Nah, setelah semuanya hancur seperti ini, langsung saja kita saling ke dalam sebuah mangkok. Nah, setelah seperti ini langsung saja kita saring ke dalam sebuah gelas. Dan jangan lupa diperas secara pelan-pelan agar semua airnya keluar. Jika semua airnya sudah terperas, langsung saja dicampur dengan madu. Oh iya, untuk madunya sesuai seleranya teman-teman. Gak pakai madu juga gak apa-apa, tapi biar lebih enak dicampur dengan madu. Setelah semuanya tercampur, langsung saja kita aduk agar semuanya tercampur dengan rata. Oke teman-teman, setelah semuanya tercampur dengan rata, ramuannya pun siap diminum. Oke teman-teman, jadi itu saja tips dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.